alustan vaikselt juba pihta. Mina olen Aivar Hiio, töötan HITSA innovatsioonikeskuses ja panime siin alguses Ingridiga pead kokku, et kuidas me võiksime sellist koolide vahelist kogemust vahetust pakkuda. Et kõik istume niimoodi vaikselt oma kodudes ja võib vahepeal päris üksikuna tunduda see asi. Aga kui niimoodi koguneda kokku ja natukene kogemusi vahetada, siis see on minu arvates oluliselt rõõmsam pilt. Et üritame siis õppida üksteiselt natukene. Mis ma ütlen praegu selle keskkonna kohta, HITSA on ka natukene siin oma keskkondade kasutuses nagu õppimas. Meil on eelmise veebi konverentsi platformiga natuke probleeme olnud ja sellepärast me oleme kasutamas siis täna Zoomi. Ja teil on ekraanil näha ilmselt mute video ja teisi nuppe. Et mina tahaksin küll, et kui meil siin küsimuste ring tuleb, et ma näeksin, kes seda küsib ka. Et sel hetkel, kui te tahate küsida, siis lülitate võibolla lisaks mikrofonile endal ka selle veebikaamera sisse. Et kuna osalejad on palju, siis ma palun enne tõstke kätt. Kus kohas on tõstke kätt nupukene? Mina näen natukene teist pilti kui teised ja õpin ka siin alles, kas keegi oskab praegu juba rääkida. Aule, äkki sina näed oma ekraanil ja oskad juhendada, kus kohas on tõsta kätt nupp? Ei näe, näen reactions, aga tõsta kätt ei näe all paremal. Sest seal on reactions, kas sellelt kuskilt on? Ei tuleb võtta see osalejad, vajutada osalejate nupu peale. Aha, selge. Nii, näete, osalejad tõtavad ise appi meile ja ütlevad, kuidas kätt tõsta. Võite korraks kõik läbi proovida ja siis käe alla lasta praegu. Kõigil on käsi püsti järsku. Nii, aga alustame siis pihta. Meil on täna kolm niisugust inimesest kooli juhtkondadest. Siis esimesena räägib meile Viljandi gümnaasiumi direktor Ülle Matsin, siin järgmisena Häädemeeste keskkooli direktor Raule Kink ja siis HITSA ja Gustav Adolfi gümnaasiumi haridustehnoloog on meil siis siin viimasena reas ja keskendume siis kahele asjale. Sellele, mis on juhtunud, kuidas see on läinud ja mida me sellest õppida saame ja mida me tulevikus siis plaanime. Et need on need põhilised fookuspunktid. Aga hakkame siis pihta ja hea meelega annan Üllele siin sõna üle. Aitäh! Ma tegelikult nüüd, kui alustan oma juttu, siis kõigepealt hästi suur aitäh HITSA-le selliste veebiseminaride korraldamise eest, sest ma tean seda, et meie õpetajad on need seminarid üles leidnud ja oleme saanud oma kogemusi jagada ja oleme saanud nagu lasta inimestel kuulata, et see on hästi selline ühendav tegevus. Ja Viljandi gümnaasiumi kogemuse jagamisest rääkides alustaksin kõigepealt sellest, et meil oli selline olukord, et me läksime päeva võrra varem oma eri olukorrale ja sellega seoses tegelikult pidasime siis kiire kriitikoosoleku, et kuidas nii-öelda poole päeva pealt vastu võetud otsus siis järgmisest koolipäeva hommikust juba muuta siis distantsõppeks. Ja meile tuli kasuks selles olukorras see, et me saime nagu kiirustades teha otsuseid oma eelnevate kogemuste najal. Et see, et Eestis on, ma arvan, enamus koole täna mingisuguse e-õppe kogemuse oma töös saanud, et selle kogemuse meenutamine otsisime välja õppijatelt saadud tagasiside. Vaatasime, mis oli neile meeldinud nende e-õppe päevade juures ja mida nad olid nagu kriitilisena välja toonud ja võtsime seda arvesse, et kui me alguses
nii-öelda üleöö läksime, et meil nädalavahetus sinna vahele jäänud, siis me ütlesime õpetajatele kõigepealt seda, et me anname aega ette valmistada ja siis selle aja esimese päeva jooksul kasutasime ühte sellist ülekoolilist e-õppe ülesannet, mida me olime teinud mõned aastad varem ja mis oli kõikidele õpilastele siis karjääriplaneerimise pädevuse toetamiseks disainitud e-õppe ja päev. Ja sellest alates me saime siis õpetajatele anda juhtnööre, kuidas nad ette valmistama hakkavad oma järgmiste nädalate õppetööd. See tähendas tegelikult kõige esimese küsimusena meie jaoks seda, et me vaatasime oma tunniplaanil otsa ja teadsime seda, et e-õppe ajaressursi jaotus ei ole võrreldav sellega, mis on tavapärase koolipäeva oma ja vaatasime selle plaaniga siis tunniplaanil otsa, et kuidas me saaksime selle aja kasutuse osas õpetajad instrueerida, et millised on need ajavahemikud, mille jooksul siis õpetaja on õpilastele reaalselt kättesaadav läbi veebikanali. Ehk siis hakkasime seda päevarutiini kohe tekitama. See oli noh, kõige esimene küsimus, millega me tegelesime, sest meil on ka nagu selles osas olnud suur hea meel, et see vahendite park ja see õpetajate tugi oli meil olnud noh, pika aja vältel juba selline, et õpetajate jaoks ei olnud see distantsõppele mineku hetk noh, ütleme siis teostamise mõttes nii keeruline, et pigem oli just see juhtkonna otsus, et kuidas päevakava välja näeb ja kuidas see ettevalmistamise ajal antud instruktsioonide osa nagu õpetajani vii, et see oli kõige esimene küsimus. Ja mis me siis kokku leppisime veel kiirelt oli see, kust kaudu kõik info liigub, et kogu see kommunikatsioonistrateegia, seda me olime ka varasemalt kogenud, et kui seda nagu alguses mitte väga selgelt kokku leppida, et siis ta kipub minema niimoodi laperdama ja kuna seda informatsiooni on palju, nüüd ütleme võib-olla teise nädala lõpus ma nagu tajusin seda, et kuidagi hakkas nagu rahunema, et isegi sellised igapäevased kohtumised olukorrast koolis teemadel, et nende osas juba tegelikult täitsa õpetajad ütlesid, et täitsa võib juba vajaduse põhiselt lülituda, et see nagu tekis selline noh, ütleme selline ühtlane minek juba või et see kiirendus oli nagu vaibunud ja selle, just selle viimase paari päeva jooksul praegu on kuidagi see rütm nagu rahunenud selles osas, mis puudutab võib-olla natuke sellist ärevat info otsimist, kas ma ikka olen kõigega kursis, et see on nagu on tundub, et nüüd möödas. Ja see infokanalite teema on selles osas olnud tähtis, et siin ei ole meil olnud ka vaja nii-öelda nagu kannapöördeid teha, et meil kujunes õpilaste enda programmeeritud vahetunniruum ja siis klassiruumi tunnid virtuaalruum ja see tekitas väga laheda koosluse. Selles mõttes, et üks õpetaja tõi nii toreda näite, kuidas ta alustas oma tundi, vaatas, et üks poiss oli puudu, aga siis tõtsin, et ma lähen vaatan, äkki ta on vahetunnis ja siis ta läks sinna vahetundi, hüüdis, et kuule, et kas sa oled siin, et kuule tund hakkas, et tule nüüd, et see oli nagu täitsa päris kooli situatsioon. Ja meil oli, noh, ütleme see virtuaalruumide loomise juures mõte ka, et see nagu kopeeriks natukene seda turvalist kooli, et siis ongi, noh, õpetajate tuba on õpetajate tuba ja seal see on alati avatud ja õpetajatel, kellel on olnud siin näiteks mõte kolleegidega midagi arutada, kirjutavad ka aegajalt, et mina lähen kell 3 õpetajate tuppa kohvi jooma, et kes viitsib tulla nendel teemadel rääkima, et siis võite liituda. Ja ma tegin nimelt ka esimesel nädalal sellise, noh, võib-olla natuke kodust tunnetekid, et nagu ikka koolis on, et ma lähen õpetajate tuppa, kuulge, kas te olete näinud seda või seda inimest siin, et siis ma käisin ka aega, et küsimas, et kas on praegu õpetajate tuas tema. Et need ruumid
nagu töötavad virtuaalsena ka, need on meil nagu peas ja hinges ja igal pool olemas, et siis nad töötavad ka virtuaalsel kujul täitsa kenasti. Ja mis puudutab sellist info nagu kooshoidmist, et siis meil õnneks oli ka enne läbi mõeldud nende kanalite jaotus, kust me midagi saadame, et siis me saime selle sama põhimõttega jätkata. Et muidugi ma võin öelda kõigile lohutuseks seda, et kui küsida, see info leidmise teema on igavene teema, see ei kao mitte kunagi ära organisatsioonis, et sellest ei maksa võib-olla ka juhtimisega seoses nagu heituda, kui ikkagi keegi ei leia ja ütleb, et seda infot ei ole ikkagi ja ei tea, kus asub, et siis tegelikult see inimese info leidmise pädevuse küsimus on hästi sageli, et see küsimus jääb alati, aga et need kindlad kanalid on jah töötanud, ei ole olnud nagu selle kahe nädala jooksul vajadust siin strateegias midagi muuta. Ja hästi oluline oli meie jaoks alguses ka see teema, et inimeste tööülesanded üle vaadata, et kui nüüd oleme me distantsõppel, siis tõesti tegelikult, noh, ma ei taha kasutada sellist sõna nagu järelevalve, see on võib-olla natukene selline natuke võib-olla liig, et pigem on see, et noh, me leppisime näiteks kokku, et õppelajuhataja koos haridustehnoloogiga on see inimene, kes hoiab nagu vaatleb kogu aeg koolipäeva sees ka seda, et mis moodi noh, seda infot õpilastele jagatakse ja me oleme tänu sellele suutnud noh, reageerida ka mõnikord juba enne näiteks, kui õpilasele läheb mingisugune tähtajaga seotud ülesanne, et kui me oleme näinud seal, et see ei pruugi päris hästi nii toimida, siis õppelajuhataja tänu sellele, et ta tõesti vaatab ja jälgib, mis toimub. See on küll mahukas töö, aga ta seda proovib teha, siis ta on saanud õpetajaga otse kontaktis kohe teha näiteks ettepaneku, et kuule, et näiteks haridustehnoloogiga arutasime, et võib-olla seda ülesannet oleks mõistlikum äkki nii teha või et see ajaressurss võiks olla võib-olla natukene pigem, et saaks nagu tehtud kõik õpilased selle asja. Et seda, kes nagu sellised asju jälgib, ja kelle käest õpetaja küsib, kui tal on nagu kahtlus, et mis moodi lahendada, kellele õpetaja märku annab, kui keegi on kadunud, kes helistab, kellele helistab, kellele kõigepealt ja millal siis järgmisele inimesele, et kõikide selliste asjadega me istusime lauadaga, panime nagu seda mudelit kokku juhtkonnas, et kuna on inimesed, kes vastutavad eks ju erinevate töövaldkondadest koolis, et siis oli hästi hea ka näha seda, et inimestel oli väga rahulik teada, et tema vastutus on selle distantsõppe ajal selline. Ja mida selgemalt on see nagu kokku lepitud, seda lihtsam on siis ka selle töökäigus nagu toimetada, et ma olen küll ja selle kahe nädala jooksul saanud nagu korduvalt sellele viidata, et mäletate, et meil oli kokkulepe, et kui teil on see küsimus, et siis kohe võtke ühendust, eks ju, et siis selles osas on see toiminud päris hästi, see kokkuleppimine. Nii ja siis me tegime seda, et me küsisime selle nädala alguseks õpilaste käest tagasisidet. Et me küsisime õpilaste käest erinevaid küsimusi pärast esimese nädala lõppu. Ja esmaspäeval tegime sellest kokkuvõtte, et kui nüüd saab edasi panna, siis ma mõned näited siia otsisin teile välja ka. Et me küsisime kõigepealt õpilaste käest üleüldiselt 10-palli skaalal. Et kuidas teil see nädal õnnestus, see esimene distantsõppe nädal? Ja mis on hästi tore on see, et meil on eks ju 555 õppijat ja me tegelikult reedel saatsime ja ütlesime, et jube tore oleks, kui te vastaksite. Ja selle ühe sama selle ühe kirja peale, selle ühe üleskutse peale tuli kohe nädalavahetuse jooksul 317 vastust. Et see näitas meile seda, et õppijad tegelikult ka ootasid, et nende käest küsitakse. Et seda võiks tegelikult täitsa, noh, võiksin soovitada, et nad tahavad tegelikult öelda, kuidas neil läheb. Ja noh, kui õpilase esindusega koosolekuid teha, siis noh, nemad ka peegeldavad seda õpilaste poolt, aga anda nagu kõigile võimalus öelda. Ja see 10-palli skaalal oli see pilt nagu päris tore, et õpilased olid tegelikult nagu üleüldiselt hinnanud, et neil läks ju päris hästi. Et seda oli nagu rõõm näha. Et eks nüüd me teeme uuesti selle sama küsitluse nüüd järgmise nädala lõpus, et me päris iga nädala lõpp ei tahtnud teha, sest noh,
kui küsitlust teha nagu võib-olla liiga sageli, siis see vastamise nagu entusiasm nagu raugeb ja ei taheta nii nagu võib-olla anda seda vastust, aga et siis järgmisel nädalal on kindlasti jälle olukord on juba noh, võib-olla ka nii palju muutunud, et tahaks jälle anda tagasisidet ja siis võrrelda seda, mis oli alguses pärast ühte nädalat ja mis on siis pärast kolme nädalat. Ja siis me küsisime õpilaste käest seda ka, et mis on need asjad, mis sul on aidanud toime tulla e- ja koduõppes. Ja siis nad vastasid meile nii nagu siin on näha, et kõige rohkem vastati siis esimestena toodud asju, mis siin välja on tabelisse kirjutatud, et see, et ise sai ajakasutuse üle otsustada, see meeldib päris paljudele õpilastele. Et õpetajatega oli ka noh, väga lahe seda tagasisid, et vaadata, et me tihti peale teinekord võib-olla ei usugi, et õpilased nagu nii analüüsivad ikkagi enda tegevust, et see nagu näitas seda, et nad tõesti mõtlevad päris palju selle üle, kuidas nad õpivad, et see metakognitsiooni tasand hakkas kohe tööle neil nii öelda. Ja tõesõnaga see ajakasutuse üle otsustamine meeldis neile, see meeldis, et nad saavad kaasõpilastega suhelda. Et see suhtlemise keskkond oli neil, kus, mis oligi mõeldud just nimelt kaaslastega suhtlemiseks, siis see, et on vajalike ülesannete ülevaade, et me saatsime õpilastele ka siin tegelikult HITSA nende gruppide kaudu, kus jagatakse nõuande, et seal on ka palju sellist infot, mida saab kohe võtta ja jagada soovitusena ju koolis edasi. Et me jagasime ka edasi sellised ajaplaneerimise maatrikseid, mida saab niimoodi omale seina peale kleepida paperites tehtud. Et nad ütlevad, et sellest on neil kasu, et neil on ülevaade, mis neil on vaja teha ja seda aitab inimesi see ka saavutada, et õpetajad panevad pikemaks ajaks natukene. Ja siis reaalajas suhtlemine, see on olnud hästi oluline. Seda nad on öelnud ka siis, kui ma suuliselt õpilastega kohtun, et siis nad ütlevad ka, et see on nagu nii äge ja teate, ma ütlen, et juhina ma olen olnud hästi üllatunud väga mitmete just õpetajate üle, kes tavaliselt ei ole kunagi olnud esimesed katsetajad või nad ei ole kunagi nagu olnud kohe need, kes ennast salvestavad ja tahavad filmida ja nüüd ma näen, et need inimesed on nagu täiesti nagu kalad ees, nad kohtuvad, nad teevad reaalaja tunde, et see on olnud suur rõõm. Ja järgnevate nädalate väljakutsetena ma sõnastaks nagu sellised asjad, et üldiselt hakkasid nagu sellel nädalal teemad minema nagu selles mõttes sisulisemaks, et selline kohanemise faas on läbi. Tekivad juba küsimused ikkagi täitsa sellise õppimise sisu osas, kui keerukaid asju nagu teha, õpetajad hakkavad juba neid kaaluma, et kui keerukaks minna, eks ju palju võtta uusi teemasid, kuhu ikkagi välja jõuda on võimalik. Siis motivatsiooni hoidmine, see nüüd kasvab kogu aeg, see ilmselt läheb järgmise nädala jooksul, läheb veel rohkem üles ja lõpuks on see võtta vaata, et kõige esimene teema, et kuidas, noh, vaata juht peab olema siis see, kes ütleb, huu, tehtud ja lähme jälle edasi, et see peab olema tegelikult noh, selline järje pidevalt, et leia see aeg päeva lõpus või nädala lõpus ja ütle, et lähme koos edasi, hoiame positiivsust. Ja see, et õpetajate koostöö, et võt, nüüd oligi see, et kui see tempo nagu hakkas rahunema ja läks nagu sisulisema küsimuse peale õppimise kavandamine, siis õpetajad ka ütlesid seda, et meil ei ole nagu sellist iga päev ühel kindlal kellaajal nagu uue info hankimise tungi enam nii palju, et siis me noh, tõesti järgmisel nädalal natuke seda rütmi muutsime, aga et see on siis jälle küsimus, et kuidas sa neid õpetajad koos hoiad on ju. Et noh, me just näiteks otsustasime, et selliste üksikute õpilaste muredega tegelemisega seoses me hakkame väiksemaid tiimi koosolekuid tegema, et mõne õpperühmaga, et just nimelt, et kuidas sekkuda, kuidas leida üles kadunud hingi ja nii edasi. Siis üle üldise muretsemise fooni leevendamine, sest inimesed hakkavad, noh, see vaimne pinge tõuseb peredes erinevatel põhjustel, aga õpetajatel endil samamoodi ja me näiteks järgmisel nädalal pakumegi ühe sellise veebiseminari oma kooli sees, kus me palusime ühel kommunikatsiooni ekspertil rääkida natukene sellest, et mis minuga toimub, kui see ärevus tuleb, et kuidas see mind mõjutab. Et see vaimse tervise toetamise instrumentide teema hakkab ilmselt kerkima, ma ennustan, et sellega seoses õppenõustajate töö kasvab, õppenõustajad, õpilased, kes on
võib-olla natuke jätnud liiga palju asju tegemata, et hakkab tekima ka neid pingeid, et kuidas ta seal üksi koolist noh, kaugemal siis ennast nüüd ikka kokku võtab. On ju. Et ma arvan, et sellise muretsemise ja vaimse tervise toetamise aeg tuleb sellesse faasi siseneme ilmselt. Et ja siis korjame jälle tagasi siit, et ja vaatame, kuidas see muretsemise faasi sisenemine siis mõjutab seda, öelda, seda hinnakut, kuidas mul läheb. Et need on need väljakutsed. Nii, et selline ülevaate. Aitäh, Ülle, sulle. Ma arvan, et meil on ühe küsimuse jaoks siin aega ka. Ma näen, et kolm kätt on püsti. Kas need on püsti sellepärast, et siin Saimal, Astridil, ja üks, kes on nimetanud ennast lihtsalt kasutajaks. Kas teil oli küsimus? Saan teil mikrofoni kohe maha võtta. Või on kellelgi teisel küsimusi? Ja võib ühtlasi tuletan meelde võimalust siis chati akent kasutada selle nende küsimuste esitamiseks. Aga suur aitäh, Ülle. Me oleme ise HITSAS tegelikult väga palju ka nüüd hakanud vaatama rohkem seda, et mida selline kolm nädalat järjest tegelikult sellist pinget nagu vaimse tervise võib teha ja kuidas me saaksime selles osas aidata. Et sellepärast oli meil ka kolmapäeval sellel suuremal konverentsil oli ka psiholoog kutsutud rääkima, et me näeme, et see muutub üha tähtsamaks, sest me oleme kõik siin nelja seina vahel ja me oleme harjunud oluliselt rohkem nägusid nägema päeva jooksul kui praegu. Nii, siin on kaks küsimust tegelikult. Saame kahjuks ühe võtta ja teise ma paluksin siis chatis vastata, et millist keskkonda õpetajate toana kasutate? Ma võtan selle esimese. Me kasutame Google Meeti, et kuna oleme nagu selle Google'i hariduslitsentsi endale muretsenud, et siis me tegelikult kasutamegi tõesti Google Meeti siis nende klassiruumide õppekeskkonnaks ja lastevanemate koosolekute tegemiseks, olgu siis öeldud sellele vastuseks, kes küsis. Et ja, just sellel nädalal. Selge, aga meilile saad siis üle vastata seal chatis ja lähme edasi, anname sõna edasi Aulele, kellel tundub selja taga lausa palmi tulevat, aga see vist nii päris ei ole. No nii, tere kõigile. Mina siis Häädemeste keskkoolist tegelikult täiesti Edela-Eesti tipust, nii et selja taga on natukene Männimetsa ja siis kohe pärast seda on Läti. Nii et, aga ma kolisin õue, et näidata seda, millises või eelisseisus on praegu maalapsed, et kui linnalapsed on suures osas korterites, siis meil on palju rohkem ruumi ja ilmselt selle tõttu on ka natukene kergem. Et ma loodan, et päike kukub kohe merre, et ma pimedusse ei kao, aga natukene veel aega on. Nii, aga kui jah, et kui alustada algusest, et meil oli siis jah see reede, kus me selle kokkulepet tegime, koosalikud tegime, kuidas me üle läheme, aga ega meil seal liiga palju ju selliseid rääkimisi ei olnud, sest üldiselt on läinud sinna distantsiõppelise üleminek väga kenasti, sest me oleme teinud digiõppepäevi ja me oleme selles õnnelikus seisus kool, et eelmisel aastal oli meil HITSA digikiirendi koolitus ja meie õpetajad said suurepärase koolitusprogrammi. Ja kui need see distantsiõppe on just see, et lapsed peaksid kasutama tuttavaid keskkondi, siis meie õpetajad ju proovisid sellel hetkel, kui nad seda koolitust läbisid meeleheitlikult kõiki neid keskkondi õpilaste peal, sellel hetkel õpilased olid sellest väsinud, aga nad olid nendega tuttavad. Nii et selle tõttu see üleminek läks meil väga kenasti. Siis meil on ikkagi päris palju õpetajaid, kes on varasemalt igapäevaselt neid digivahendeid kasutanud ja nendel õpetajatel on selgelt palju kergem. Et nendel õpetajatel on kergem, nendel õpilastel on kergem ja et sellest on olnud varasemast kasu. Siis on see toetamine. Et see, millest Ülle ka rääkis pikalt, et see toetamine on praegusel hetkel väga-väga tähtis. Et meil on siis koolis väga hea haridustehnoloog,
kes siis kogu aeg nii õpetajaid kui õpilasi kui lapsevanemaid igapäevaselt toetab, et ta on kogu aeg saadaval ja kes on sellise rahuliku loomuga, et ma loodan, et ka see olukord tema stressi tekitab praegu ei ole siiamaani seda kordagi juhtunud, et kes igal hetkel on kõigi jaoks niivõrd rahulikult olemas ja isegi õpetajad ütlevad, et kuidas Astrid ikkagi kõik nii rahulikult ära seletab ja rahulikult õpetab ja rahulikult toetab, et see igapäevane tugi on väga oluline. Ja loomulikult on meil sotsiaalpedagoog, kelle tööpõld on praegusel hetkel väga lai. Nii et, ja meie pluss on võrreldes siin jälle eelmise kooliga, Viljandi kooliga, et meil on ju suhteliselt väike kool. Nii et meil on ju 157 õpilast ja suuri peresid ja lapsevanemaid on selle, noh, et on vähem, aga meie sotsiaalpedagoog on kogu aeg väga tihedas kontaktis. Et mingil hetkel mõtleme, kuidas teda toetada, aga ta suhtleb igapäevaselt õpilastega, ta suhtleb igapäevaselt lapsevanematega, sest lapsevanemad on see ressurss, kellele praegusel hetkel ju saame suuresti toetuda. Et gümnasistide puhul seda on vähem, aga just nende altklasside puhul on see lapsevanema toetus äärmiselt tänuväärne ja äärmiselt oluline. Et noh, küll me oleme rääkinud just nende esimeste klassidega, seal algklassidega, et ega see, kui see nüüd väga aktiivset õppimist ei toimu selle paari kuu jooksul, et või kuu aega või paar nädalat, et ega sellega siin maailmas mitte midagi ei muutu, et ei tohi seda lapse vanemat nüüd panna sellisse väga keerulisse olukorda, et sest nagu nii on noh, ikkagi väga palju koormust. Aga siiamaani on väga positiivne, nii et me oleme ka esimese nädala lõpuks, meil klassijuhatajad suhtlesid oma klassiga ja küsisid, kuidas läheb, siis me tegime esmaspäeval õpetajatega väiksed koosolekud, gruppides arutasime läbi, millised on need plussid, millised on need miinused ja mida me peaksime tegema teisiti. Ja noh, nüüd siis sellel nädala vahetusel on selline ülekooliline küsitlus kõikide õpilaste poolt, et esimesed muljed on ikkagi suures pildis väga positiivsed. Et on üksikuid lapsi, kes kellel on mured, aga need on tõesti üksikud, et noh, seal mis me tegime seda, et meie läksime ju tunniplaani põhiselt üle, et ütlesime, et siis on kerge järge pidada, et kasutame stuudiumit ja siis, et see tunni ülesanne ja kodune töö on seal üks ja see sama, siis ka teised õpetajad saavad nagu jälgida seda päevakoormust, et just see, et kui keegi on pannud mingi mahukama ülesande, siis saab teised õpetajad saavad sellega siduda ja panna siis võibolla väiksema mahulisemaid ülesandeid, nii et meil on stuudium keskkond, seal kõik vaatavad, siis sellest esimesest nädalast õppisime seda, et õpilaste palve oli, et hommikul kell 9 oleksid kõik üleval need, et mis sellel päeval teha on. Et meie kogemus on ka see, et õpilased ikkagi väga armastavad seda, et nad saavad omas tempos õppida. Et see on suur pluss. Mis on siis, kui nüüd kuulata, mis on need mured, kuidas just toetada neid üksikuid lapsi, kellel see iseseisev õppimine hästi välja ei tule. Et siis ka nüüd oleme kuulnud, rõõm on see, et kes on leidnud siis endale, oleme püüdnud viia õpilased paaris tööle, et just siin rääkisin täna, ma tean paari peret, kus nad on kurtud, et laps iseseisvalt ei oska. Ja ütles, et nüüd on leidnud klassikaaslased, avavad arvuti ja hakkavadki koos õppima. Et see kaas õpilase tugi ja siis on see õpetaja tugi. Ja loomulikult oli ka meie õpilaste kogemus see, et noh, need õpetajad, kellel on varasemalt kogemusi ja kes on digipädevamad, on teinud neid videotunde ja õpilased on nende eest väga tänulikud. Ja nüüd me püüame seda süsteemi luua, et ikkagi iga õpetaja vähemalt korra nädalas leiaks selle aja, et teha see tund, et ja teha just väiksemates gruppides, et jagada see teha ühe gruppiga ja siis teise gruppiga ja siis on ka lihtsam. Et ja just vaadata võibolla rohkem nendega, kes on natukene hädas. Aga selge on see, et nii nagu ma olen jah kirjutanud, et olenemata õppimise vormist on mõistmine ja head suhted kõige alus, et kas see õppimine toimub koolis või see õppimine toimub distantsilt,
siis, sest kui on head suhted õpilaste ja õpetajate ja lapsevanemate vahel, siis kõik toimib. Kui on need suhted keerulised, no siis tulebki siin see sama tugipool, et nii direktor kui õppelejuhataja kui sotsiaalpedagoog, et me peame siis kuidagi aitama neid otsi seal kokku viia ja neid natukene lahendada, et kus see kommunikatsioon ei toimi ja keda vaja aidata. Et mis on probleem jälle siin maapiirkonnas, et männimets on küll selja taga, aga mõnes piirkonnas ei ole seda interneti, et see on teema, et meil ikkagi on piirkondi, kus ei ole ja siis kui on need videotunnid, siis ikkagi mõni laps kuskilt hakib ja on väljas ja seda, et arvuti probleemi me saime kenasti lahendatud sellepärast, et koolis saime arvuti koju antud ja praegu seda ja on ka see sama programm, et arvuti igale lapsele, nii et seda muret ei ole, aga just see interneti ühendus, et küll me oleme proovinud pulka siin anda, aga vaatame. Aga nüüd kui jah edasi, et ma ütlen, kui me teeme selle küsitluse nüüd täna just õhtu enne saadet vaatasin, et liigi kolmadik õpilasi on vastanud, et just jälgim seda koormust, et kui tuleb või see esimese nädala info oli ka, et just kui õppida on liiga palju, koormust on liiga palju ja kui nad peavad hindama, kui palju seda palju siis on, et siis selline keskmine on ikkagi 4 tundi. Et võibolla õpilased, just võibolla nooremad ei ole sellega harjunud, et see ongi nüüd kool. Et noh, kui see päeva õppimiskoormus on 4 tundi, siis see isenesest on ju normaalne. Aga mõnel lapsel läheb rohkem, et ja ilmselt ongi see, et tal ei ole seda tuge. Et seal me peame siis mõtlema. Aga päris kindlasti on see, et nüüd see, mis meid ees ootab, see märgata. Sest iga laps on eriline, iga pere on eriline ja iga õpetaja on eriline. Et õpetaja on ju ka pandud ootamatult väga, väga erilisse olukorda, pere on pandud ootamatusse olukorda, et see toetamine ja märkamine, et see töö on väga oluline. Noh, nii see sama, mida millest ka Ülle rääkis, see meeleolu ja motivatsioon, sest eks me isegi ju tunne, et mõni päev see kõik väsitav, see stress ja see hirm, mis meie ümber on. Õpetajate töökoormus on selgelt kasvanud, et õpetajad on seda ka öelnud, eriti need, kes on tublimad õpetajad, kes oskavad ja tahavad, et kuidas neid õpetajaid hoida. Et pigem on praegu just see, et see õpetajate töömaht jälgida seda ja me oleme ka siin samamoodi õppelejuhatajaga õpetajatega rääkinud, et palun vaatame nüüd need õpitulemused üle, et mida me siis ikkagi nüüd kevadeks peame ära saavutama, et ärme püüa nüüd siis kõiki maailma asju siin ära õppida, et hoiame ennast, et hoiame lapsi ja hoiame ise ennast. Et see sama leida neid võimalusi rohkem, kelle jaoks iseseisev õppimine valmistab raskusi. Ja see pilt täna oligi just väga tore näide, et kehalise kasvatuse õpetaja ja informaatika õpetaja koostöös siis oli, nad pidid informaatika tunnis käima looduses tegema pilt, aga siis üks 4. klassi poiss alustas seda retke kodust, et kus see kass istub seal lõksus akna taga. Et ilmselt minu jaoks see illustreerib väga nüüd seda 4. klassi õpilase tundeid ja ilmselt neid tundeid on väga paljudel lastel, et kui ma istun seal lõksus, et kuidas sellega siis hakkama saada. Nii, et just nimelt, et ma näen praegu, et Ingrid kirjutab, et lapsed ja õpetajad tahavad ju kooli, et kui ma nüüd vaatasin seda küsitlust, ülekoolilist küsitlust, siis et kui ma küsisin, et mida sa veel tahad öelda, siis väga paljud õpilased ütlesid, et tahame kooli. Et see on, ma arvan, et me kõik, kui ei oleks seda haigust ja muret selle tõsiselt, mida see haigus võib teha, et kui seda muret ei oleks, siis ma arvan, et me võiksime olla ikkagi päriselt õnnelikud selle kogemuse üle, et me oleme kõik õppinud väga palju, et me ja kui ei oleks seda muret haiguse pärast, me võiksime olla selle olukorrale väga tänulikud, et see õpetas meile väga palju ja noh, see sama, millest Ülle halustas see hitsa, tänu hitsale, et need keskkonnad, need õpetused, see huumor, see mis aitab igate pidi, et
et seda positiivset poolt on hästi palju, et ja ka meie õpetajad kogu aeg jälgivad, vaatavad videosid, mõtlevad, et seda tuge tuleb hästi palju, et see just kui tundub, et see Eesti õpetajaskond või et see on nagu üks pere või kuidagi nii aktiivset suhtlust ei ole varasemalt kogenudki, et kuidagi sellist sooja toetust, sooja tunnetust kõigepealt koolis sees õpilaste oma vahel, õpetajate vahel ja üle Eesti, et need kontaktid, et jah, et see on, jah, Ingrid kirjutab, et väga kiirelt saab igalt poolt vastuseid, et selline hoolivus ja soojus, et seda on igal tasandil ja väga palju, nii et ma arvan, jah, et on väga palju, et kui meil jääks see meelde ja väga palju positiivset on selles kogemuses, mis meil on. Et kui see liiga kaua ei kesta, siis me vaatame sellele ajale tagasi väga, väga suure tänutundega. Ja paneb palju asju perspektiivi, eks ole? Jah. Et noh, nii ma ütlen ka, et või noh, need õpetajad, kes varasemalt on sellesse digimaailma natukene halvustavalt suhtunud, vaikselt lähevad sinna sisse, õpivad, saavad positiivse kogemuse ja näevad selle plusse. Noh, ja neid plusse võiks lugema jäädagi. Nii et väga, väga palju positiivselt. No, Hitsa poolt ütlen ka, et aitäh kõigepealt, aga Hitsa poolt on meil ainult see võimaldanud tegelikult kiiresti toimetada, et meil on väga hea võrgustik koolides olemas, kes meile seda asjakohast informatsiooni jagab. Ilma selleta me oleksime täiesti käpuli, et ma jällegi räägin Euroopa kolleegidega ja tekib võrdluspunkt ka riikide vahel ja tegelikult mida kaugemad tegelikult asutused on ilma nende võrgustiketa, siis nendel tundub olevat täiesti veel must auk, nad ei tea täpselt, mis koolides toimub, sellepärast, et neil ei ole lihtsalt seda edasi-tagasi võrgustiku liikumist ja üksteise rakendamist üksteise huvides. Et meil on ka hea kogemus olnud selles mõttes, et kõik aktiveerusid ja saime ühe päevaga, hakkasime koolitusi kokku panema, enne võttis kuid aega. Et 24 tunniga said mõned koolitused üles. Nii, aga suur tänu Aulele. Ma vaatan, et kas meil ajaga on, me saaksime mõne küsimuse veel võtta, et siin mina näen, et üleval pool oli küsitud, et võibolla Aule sinule siis suunatuna, sest sina sotsiaalpedagoogi poolt puudutasid. Et sooviks lähemalt kuulda selle sotsiaalpedagoogi tööst, et kuidas seda tööd nagu korraldatud on, sest neil on uus töötaja, siin Kersti kirjutab ja ei leia asu, tahaks nagu tegutseda, aga ei tea kuidas, et kui kellelgi on, kui Aule sinul on kommentaari või teistel siin esinejatel, et kuidas no, ütleks? Meie sotsiaalpedagoog on tõepoolest lihtsalt Kuna ta ka ju natukene teab, et väikese kooli pluss on see, et ta ju teab neid taustasid, et ta teab, kus on need võimalikud murekohad ja meie sotsiaalpedagoog lihtsalt päevotsa suhtleb, et kõik need üks-ühele kontaktid, et ta teab, kellele ta kirjutab, ta teab, kellele ta helistab, ta teab, kellega ta teeb seal messengeris selle kõne, et missugune laps vajab tema nägu, nii et ta lihtsalt suhtleb. Okei, okay, aga kas sama kehtiks sinu arvates ka uuele töötajale, et siin oli just Kersti rääkis uuest töötajast, et kui tuleb ilmselt ka ennast kurssi siis lihtsalt viia ja küsida erinevate õpetajate käest nõu või kuidas? Jah, sest mina arvan, et siin on nüüd juhtkonna teema, sest ega noh, meie ju ka õppelejuhatajaga kogu aeg jälgime stuudiumis, et me jälgime seda, millised on need õppiülesanded, et me vaatame, kus on need murekohad, et meil ikkagi ka õpetajad panevad üles, nii see kodutöö tuleb teha ära selleks tähtajaks, et või siis sellel päeval või ja suhtleme ja siis õpetajad panevad sinna märkusi juurde, et kellel on mingi töö tegemata, nagu tuleb sinna stuudiumisse märge, et mingi töö on tegemata ja sotsiaalpedagoog küsib ka õpetajate käest, et täna ta jälle ütles, et ta helistas läbi või suhtleb. Seal saatis kirjad laiali õpetajatele, öelge, millisel õpilasel on mingit tööd tegemata, kellega on murekohti, et alustada võib-olla juhtkonnast ja õpetajatest, saada see info, et mida õpetajad märkavad, kellega on raskem suhelda ja siis sealt saada juba need õpilaste kontaktid. Et siin on nüüd küll kooli juhtkonnal väga palju teha, et anda sotsiaalpedagoogile need niidi otsad kätte. Et ja sotsiaalpedagoog, sest kooli juhtkond ju näeb, et seal stuudiumis on ju pilt üleval, kus on need murekohad, et millised on need lapsed ja siis kohe uurida ja sotsiaalpedagoog on suutnud väga palju probleeme lahendada, et ta viib selle õpilase kokku, viib õpetaja kokku, sest õpetajal jah, et meil on küll kokku lepitud, et kui õpetaja näeb, et tal on mingi, kellegagi ei ole tekinud suhet, ta võtab ühendust, aga ta ju ka ei jõua, et õpetajatel on see koormus ja sotsiaalpedagoog on siin kohe kõikide õpetajate ja õpilaste kõrval.
Nii, aitäh Aule ja siin tuleb veel häid mõtteid teistelt ka, et kõik jällegi, et kui küsimusi on või vastuseid on, siis chatis jagage neid, aga nüüd oleme Viljandimaalt, Pärnumaalt läbi käinud, tuleme Tallinnasse otsaga ja Ingrid, kas sa oled kuuldel ja võtad nii-öelda lava üle? Ja tere õhtust kõigile, rõõm näha reede õhtu, aga meid on nii palju siin. Et mina olen siis Gustav Adolfi gümnaasiumis haridustehnoloog, ka juhtkonna liige, aga võin öelda nii palju, et jooksin siia juhtkonna koosolekult, mis praegu jäi kestma. Et selles mõttes võetakse nädalad kokku ja tehakse uusi plaane, nii et mul lubati siis tulla teile rääkima, mis toimub ja kuidas. No, mina lisan omalt poolt, et Ingrid on ühtlasi ka täiesti asendamatu liige HITSA innovatsioonikeskuses, et siis kui on vaja mingisugusele ideele kriitikat abi nõu, siis me kõik pöördume Ingride poole. Aga Ingrid, ja kriitikat tuleb alati, eks ole. Aga jah, täna räägime Gustav Adolfi gümnaasiumi seisukohast ja mina panin nagu sellise, hakkasin võib-olla selle esitlusega natukene varem pihta ja lõpuks nagu otsustasin, et panen paika nagu, et kuidas meil siis nagu läinud on ja tegin ühe skeemi, et mis siis on nagu juhtunud. Ja nüüd see 2007 tegelikult, noh, siin peaks olema ka võib-olla kolm punkti, aga ma saan rääkida Gustav Adolfi gümnaasiumist alates 2007, sest siis ma asusin sinna tööle. Ja tegelikult nüüd see hall ala või see esimene blokk määrab praegusel hetkel väga palju ära, kuidas koolid hakkama saavad ja kuidas neil siis läinud on. Et mis on siis juhtunud, et kuidas selle digipädevuse arendamisega on tegeletud, kas koolis on üldse haridustehnoloog, milline tarkvara on kasutusele võetud, milline on riistvara, kas on üldse neid arvuteid, mida õpilastele anda ja tahle. Ja samuti meie puhul näiteks, mille otsas me praegu väga mõnuselt purjetame, on IT-õpilaste süsteem. Et meil on alates neljandast klassist välja koolitatud IT-õpilased igas klassis, kes siis aitavad õpetajad tehnoloogia kasutamisel ja kui me räägime näiteks nendes suhtluskanalites, siis seal on nende abi hästi suur ja õpetajate tehniliste murede lahendamisel samamoodi. Et see on ka üks noh, praegu selline väga suur nurgagi. Nii ja nüüd me jõuame sinna esimese roosasse mumusse, et esimene kool läks kinni Kristiine gümnaasium 6. märtsil. See oli siis juba tegelikult märk meie jaoks, et on vaja hakata tegutsema. Et mina võtsin ka ühendust Kristiine gümnaasiumiga ja natukene nõustasin neid alguses. Ja meie kasutasime selle nädala selleks ära, et ma ütlesin, et see on ainult aja küsimus, millal meie kinni läheme. Ja nüüd on niimoodi, et mida me saame üldse ära teha. Et meil oli kohe siis esmaspäeva hommikul kriisi koosolek ja me jõudsime muide mängida läbi ka ühe koolitusõppuse teisipäeval, kus õpilased, IT-õpilased olid ühes klassis, õpetajad olid teises klassis ja nad pidid veebi teel need õpilased kätte saama ja neile ülesanded andma. Et see oli väga meeleolukas ja noh, pärast osadustas, et noh, et väga hästi nagu näitas, mis hakkab tulema ja pani mõtlema, et kuidas mina tegutseks. Ja reedel me siis tegime juba siis õppetöös selle õppetöökorralduse muutuse, et kuidas hakkab toimuma õppetöö ja hindamine, et meie võtsime selle reedese päeva siis selliseks, et tunde ei olnud, aga juhtkond pani siis paika seda õppetöökorraldust ja kogu aeg küsis õpetajatel tagasisidet ja õpetajad vaatasid, et kõik õppevahendid saaksid koju ja kõik saaksid siis ka tehnika koju. Nii et jagasime siis ka tehnikat ja minul oli veel selline tore asi, et ma kuidagi, ma ei tea, mu nina nagu ennustas seda. Ma jõudsin need videojuhendid, mis just puudutasid selliseid olulisi teemasid, Google Classroom ja Hangouts ja nii edasi. Ma jõudsin need enne ära teha, sest ma ütlen ausalt, et kui see 16.03 tuli ja kriis algas, tööpäevad on nii pikad, et noh, et üks videojuhend, et see on juba natukene liiga palju. Ja kuidas siis esimene nädal meil läks? Et oli siis ka töökoosolek ja me tegime selle laupäeval ja me tegime selle tegelikult pigem selleks, et rahustada õpetajaid natukene maha. Et kutsusime nad kokku ja rääkisime, et mis nüüd juhtuma hakkab ja kuidas juhtuma hakkab ja nii edasi, sest et tegelikult hästi palju tuleb välja sellest, et Ülle ka väga ilusti ütles, et alati öeldakse, et info ei liigu. Et kes luges kirja ja kes ei lugenud kirja. Kui sa selle inimesega ei ole konkreetselt läbi rääkinud, siis ei maksa eeldada, et ta seda teab, mis juhtuma hakkab. Nii et noh, selliseid asju natukene vältida, siis meil oli selline suur töökoosolek.
ja üldse tegelikult see koosolekud nüüd erineval viisil, me oleme vaadanud, on väga-väga olulised. Nii juhtkonnal, meil on IT-l on igapäevane selline väike lõunatund, kui me sööme koos ja räägime, mis parasegu on. Ja IT-õpilased muide, õpilased on täiesti suhtlemisnäljas. Et ka nendega on meil kaks korda nädalas koosolek ja no siis me, nad lihtsalt ei lase meid ära, et me kasutame Discordi seal ja no siis lihtsalt, no me näeme, et nad tahavad lihtsalt rääkida, et räägi veel midagi, ole veel olemas. Ja minu esimene nädal möödus nagu hästi palju sellega, et ma tegin väga palju konsultatsioone, et õpetajatel oli võimalus siis mind broneerida ja siis ma nõustasin ja nii nagu paljud haridustehnoloogid on öelnud, et No, et kui õpetajad varem oleks mind nii palju taga ajanud kui nüüd, et see on nagu selline haridustehnoloogi unelm peaks ju praegu toimuma, et kõigil on vaja abi. Ja mis meil veel tegelikult päris ilusti rakendus kohe on klassijuhataja tunnid, et me ütlesime õpetajatele, et need peaksid toimuma kõik ja need peaks olema videokõnega ja võt siis tuligi välja, et klassijuhataja tund, mis varem võibolla kestis 20 minutit, sest kõik tahtsid ära minna, siis nüüd läheb 2 tundi. Et no, et lihtsalt nii palju on öelda. Ja ka tugiteenused, et tugiteenuste puhul oli nüüd sama, mis siis, et me algus mõtlesime ka, et me paneme tugiteenustesse nii kõik need huvijuhid ja nii edasi, aga siis tugiteenused isegi said praegu nii hästi hakkama, et ma rääksin mõne siis abiõpetajaga, kes siis väikeklassi õpetab ja ta ütles, et tegelikult töötab väga hästi see videokõne. Mul on laps teisel pool, me teeme koos, me arutame koos, räägime igasuguseid lugusid ja laps ootab seda. Laps ootab, sest tema on seal kodus ka üksi ja ta nii tahab rääkida kellegagi, kes teda kuulata tahab. Nii et need tugiteenused noh, käivitusid ilusti. Ja me tegime, otsustasime, et selle esimese nädala lõpul oleks pidanud meil olema tegelikult kevadpall, aga seda ei olnud. Ja siis me tegime õpetajatele distantspalli, mis oli siis ka sellises veebiseminari vormis ja kus siis iga õpetaja oli teinud ka ühe esitluste slaidi, kus ta siis ütles, mis tal on hästi läinud ja vahele me panime need tsitaadid vanemate kirjadest, kes meid tänasid. Et noh, mõni vanem muidugi on natuke kuri ka, eriti algklasside oma, aga need, kes olid öelnud, et oi, kui tublid te olete, siis need olid seal vahel ja siis lõpus oli meil veel diskoruum ja siis oli vestlusruum. Et diskoruumi õpetajad olid nii kutud, sinna nad ei jõudnud, aga vestlusruumis oli veel kõik ka vaatasime kassid üle ja nad ütlesid pärast, et need, kes kohal olid, et noh, nii mõnus tunne oli, et noh, et see... Et kui sa nagu näed ja sa saad rääkida ja mis siis, et see oli reede õhtukel 6, aga noh, need, kes osalesid, nende jaoks see meie koolitunne oli väga olemas. Ja ma ütleks, et praegu me oleme jõudnud sellisesse kohanemise perioodi, et on õpetajaid, kes siis nüüd teine nädal on kohe läbi, kes on minu meelest juba noh, ujuvad päris hästi, et võib rõnga ka ära võtta, lähevad päris hästi edasi. Ja siis, mis me tegime teisel nädalal, me otsustasime, et võt nüüd peab minema seda suunda, et me hakkame jagama. Et õpetajad hakkavad jagama, mida nad on teinud ja mis ideed neil on olnud. Nii et me panime siis, nii nagu meil õppetoolide koosolekud on esmaspäeviti kell 8 olnud, siis nüüd on ka kohustuslikus korras õppetoolide koosolekud igal esmaspäeval ja just selle mõttega, et jagatakse ideid. Koosolekute asi see endiselt jätkub, et noh, et nii IT-s juhtkonnas ja nii edasi ja nüüd me oleme pannud juba ka natuke kohustuslikus korras, et esimeses teises kooli astmes on videotunnid kohustuslikud, et lapsevanemale ei ole kohustus õpetada oma last, et nii väike laps ei ole iseseisev õppija ja nüüd siis õpetajad kohanevad sellega õppivad, ma harjutan nendega, nad saavad hakkama, nad on tublid, lapsed on tublid, lastele väga meeldib. Ja meil on muide huvi tegevus lahti läinud, et ma sellel nii pikalt ei peatu, sest meil on plaanis järgmisel nädalal üks selline seminar, aga me mõtleme täpselt samamoodi selle just selle vaimse poole peale, et kui me ainult õpime ja ei mängi, et mis siis saab, et noh, et kuidas nagu tuua see välja ja noh, seal on päris palju võtteid, mis võimaldab seda teha. Ja mina avastasin haridustehnoloogina, et koolitamiseks ei ole vaja õpetajaid saada arvuti klassi. See sama Google Meet on suurepärane vahend koolitamiseks, nii et ma olen teinud siis Google Meeti koolitusi juba 4 korda ja Google Classroomi koolitusi 3 korda ja kõik panevad ennast aktiivselt kirja, nii et, noh, et selles mõttes mul on nagu grupina palju kasulikum neid koolitada, sest meil on koolis ligemale 100 õpetajat ja 1400 õpilast, mis on nagu päris suur arv. Ja siis see 3 punkti, see nüüd näitab, et mis tuleb. Nii aga Aivar, et pane slaid edasi, et mul on mõni asi seal natuke täpsemalt nüüd, et noh, et mis siis nüüd hästi on läinud. Et ma kirjutasin siia, et me olime nagu peaaegu valmis distantsõppeks.
Et noh, nagu tundus, et noh, õpilased on digipädevad, õpetajad noh, ka saavad hakkama, keskkonnad on olemas, riistvara on olemas, aga ma panin selle peaaegu ja valmis, sest tegelikult selleks olukorraks ei ole mitte keegi valmis. Et kool on ikkagi mõeldud selleks, et me oleme kohali suhtleme. Ja ka noh, näiteks mina väga paljudes asjades panin mööda. Üks suurem möödapanek oli, milles ma mööda panin haridustehnoloogina, oli see, et ma alguses ütlesin õpetajatele, et teate, et neid videotunde ei ole võimalik pidada, sest kui 30 õpilast tuleb korraga ühte ruumi sisse, siis see kõik hangub või ei saa, või ei kuule või ei tööta ja nii edasi. Ja siis selgus, ma ise katsetasin, et see toimib. Et ma ei olnud seda proovinud ja ma ei olnud mõelnud nende reeglite ja kõikide asjade peale. Nii et noh, et praegusel hetkel me oleme nüüd läinud seda teed, et me läheme ja võtame need videotunnid ette, et me loome selle inimliku kontakt. Ja see uuenenud õppekorraldus, üllatus, aga töötab. Me muudame seda iga kord, iga nädal, et noh, toon näite seal, et noh, näiteks me ei hinda, meil on arvestatud, mitte arvestatud, siis meil on sama moodi, et kodused ülesanded peavad olema üleval hommikul kella 8:00 ja kui õpetaja annab mõne ülesande, mis ei ole seotud kontakttunniga, et kus ta teeb videotundi, siis selle tähtaeg on järgmise päeva hommik. Et noh, alguses esimesel nädalal oli nii, et iga õpetaja pani nagu oma tähtaja kell 3, kell 4, kell 5 ja noh, siis õpilased hullusid, et noh, et kus see minu nüüd, millega ma alustan. Nii et noh, et see nagu vaikselt praegu loksub paika ja me kogu aeg teeme neid muudatusi. Tohutult suur abi on IT-õpilastest. Et see on täiesti uskumatu, et kuidas nemad õpetajaid toetavad ja aitavad neid vestluskanaleid teha ja kõike muud. Ja see meie kooli tunne, mida siin enne ka rõhutati, et see on ka nagu minu meest aina tugevam ja ka lapsevanemad, et need toetuskirjad, mis tulevad, me saadame alati listi edasi ja noh, see on nagu suurepärane näha, et nemad on ka meie poolt. Ja siin on kaks pilti, üks on siis sellest meie pallist, distantspallist ja pärast seda siis vestlustoast ja meie kasutame siis selle õpetajate toana Google chati ja siis ka samamoodi Google Meetis siis arutame asju. Nii, aga võtame ühe slaidi veel, plaanid on veel jäänud. Nii, aga järgnevateks nädalateks, et mis siis ees on täpselt see sama motivatsiooni hoidmine õpilastel ja õpetajatel, et mida teha, et aina rohkem nagu lükkub see, noh, tuleb hakata mõtlema, et kuidas oleks nagu põnevam ja kõik see huvitegevus ja õpetamine ja et, noh, et kuidas see toimib, et, noh, et sellega tuleb tegeleda. Siis lõplik õppekorraldus, noh, oleks nüüd vaja kuidagi tööle saada, et noh, et meie nüüd jäime ka selle tunniplaani juurde, aga ma olen üllega täitsa nõus, et distantsõppe puhul see ei ole kõige parem mõte, et see 45 minutit ja vahetund, et neid vahetunde tegelikult ei ole, et selle ajaga õpilane lihtsalt logib järgmise keskkonda sisse või vaatab, mis seal teha on. Nii et noh, et sealt noh, meil on jälle nii suur kool ja õpetajad töötavad nii erinevates asutustes, et samas see tunniplaani muudatus on ka üsna keeruline muidugi. Siis rohkem videosildu on meie praegu siis sõnum oma õpetajatele, et nad siis seda teeksid. Et need tehnilised vahendid seda väga hästi võimaldavad ja me muide jagame, siia maani jagame koolist arvuteid välja ja nüüd siis sellel nädalal jagasime välja dokumendikaamerad, et avastasime, et oi, et aga ka läbi selle, kui mul on videokõne, ma saan väga hästi mingeid asju selgitada, nii et õpetajad võtsid endal siis dokumendikaamerad koju ja nüüd noh, ma kujutan ette nädala vahetus möödub, et kuidas seda kasutada ja mis ma teha saan, nii et noh, et põnev. Mina jätkan õpetajate koolitamist läbi veebi. Ja nemad on mul siis nüüd tellinud järgmise nädala üks koolitus on siis Google Formist testi tegemine ja siis nad nüüd tahavad ekraanisalvestusi teha, nii et kõik on nüüd poolsalt või hoogsalt siis seda teed minemas, et kuidas siis neid õppematerjale natukene luua. Ja üks asi, mis veel, et mind lisaks nendele vahenditele väga huvitab ka erinevate noh, ütleme, meetodite välja selgitamine, mis nagu töötab. Et kuidas nagu jõuda, et noh, et sellest tuupimisest kaugemale ja pigem see mõtestatud õppe juurde ja mis asjad need siis on, et noh, et see osa mind nagu ennast väga huvitab ja meil on tulemas sellised õpetajate vestlusringid esialgu õppetoolide kaupa, kus nad just jagavad ja me noppime need head näited välja. Ja siis jagamine tahaks öelda nagu 10 korda, et noh, et see... Tegelikult see on ikkagi praegu koolisüsteemis probleem, et me peame aru saama, et osad õpetajad teevad rohkem, nad jõuavad rohkem ja siis nemad tihti just esitavad selle küsimuse, aga miks mina, mis ma sealt vastu saan, et nagu see, noh, et see meie, et noh, nii lihtsalt ongi, et sa saad vastu selle, et sa õpetad rohkem õpilasi, et noh, sellest nagu ülesaamine võtab natukene aega.
Ja siis see huvitegevus, mis siin paljudel ma vaatan, et on küsimusi ka tekitanud, et huvitegevus hoogustus. No näiteks meil on olemas disko vahetunnid kell üks, siis meil huvijuhid loevad sisse neid siis raamatuid. Mingi Kalle Blomqvist ja Rasmus vist oli ja siis me vaatasime, et see kuulajaid on lausa 300 olnud, et see just see ekraani aeg mudilastel. Jah, ma ise ka tegelikult tegelen sellega, et, no, et kui ma annan ka ise inglise keelt, et kuidas seda vähendada, et annan ülesandeid, mis ei oleks sellega seotud ja no, õpetajatele samamoodi, et, no, et seda jälgida. Aga muidugi see ekraani aeg mudilastel, et kui tehagi seda videotunnina, kus meil tegelikult me olemegi nagu klassis, ja me siis loeme raamatut või joonistame ja me arutame oma vahel, siis see ekraani aeg on ikkagi, tuleb natukene väiksem, kui et ta istuks seal Google Classroomis ja teeks mingisugust töölehte. Et see, no, see suhtlemise pool ja kui klassiõpetaja saab seda nagu mõnusalt siis ju ka kontrollida, et ma tean, üks õpetaja ütles, et nad alustavad kõigepealt tundi koolipäevas, nad saavad kõik kokku, siis õpetaja räägib, mis täna ees ootab. Nii, siis kõik lähevad toimetama, siis kell 12 nad saavad veel kord kokku ja siis nad räägivad, kuidas neil läks, et, no, et näiteks esimese klassi näide. Et seal on olemas nii seda, ütleme, seda iseseisvat õpet sees, aga jälle ka seda võimalust, et kui mõni õpilane siis hakkama ei saa, siis selle hommikuse 9-12 ajal saab siis õpetaja teda vajadusel toetada, nii et, no, et nagu seda koormust vanematelt ära võtta, sest tegelikult olukord on üsna keeruline. Nii, kas mul on veel küsimusi, sest ma vist lõpetasin. Et jah, nende videotundide tegemisel ongi see, et tunniplaan määrab hästi olulist rolli, sellepärast, et meil on ka nii, et kui õpetaja teeb videotunni, siis see peab olema tema tunniplaani järgsel ajal, see ei tohi kuugi teistele sisse sõita. Ja õpilased palusid veel ühte asja, et siis oleks see 24 tundi varem enne teada. Et nemad ei oleks nii, et kui nad hommikul ärkavad, lähevad e-kooli 8.15 ja siis nad avastavad, et 7.55 on keegi pannud üles, et täna kell 8 on videotunni. Et aga no eks me õpime, see ongi selline no, tohutult põnev maailm praegu ja tohutult arendav ja ma olen selles osas ka nagu Aule ja Üllega nõus, et me tuleme seda ainult targemana välja, et kuidas me seda no, oskame. Oskame seda tegelikult enda kasuks keerata ja ma arvan, et seda eestlased küll oskavad. Mis keskkonnas loetakse sisse raamatuid Zoomis, Meetis? Ei, need ei ole videos. Need on meelega audiofailid ja just nimelt SoundCloudi on pandud. Ja see ongi just mõte, et õpilane siis kas lamab oma voodis või kusagil ja kuulab. Ja siis saab pärast ka sellega ülesandeid anda. Et, no, et see on just see nagu meeleolu loomine. Et noh, need asjad. Nii, aga nüüd kokkuvõtete aeg hakkab peale tulema. Ma käisin enne seda, kui me siin kokku saime need esinejate esitlused üle, et suuret tähka Ingridile jäi ütlemata, et palju mõtteid sai kokku koondatud ja millega ma täiesti nõustun vaadates ka, olles väga paljude erinevate koolidega tegelikult suhtluses otseselt või kaudselt läbi kolleegide, et siis need koolid, kus on hästi hea mõistev suhtumine, head suhtluskanalid on igati pidi olemas ja hirmuta minnakse üks puha kelle juurde, kes teab kõige paremini siin aidata. Et kui see on paigas, siis informatsioon liigub palju lihtsamini ja ei ole neid takistusi seal ees. Siin võibolla see kolmas punkt läheb tegelikult esimesega kokku, et see oluline on ja siis need meeleolusid ka kogu selle informatsiooni mis selle infot koguda see nende meeleolude kohta ja seda motivatsiooni hoida, et nii nagu meil siin ka kolmapäeval sellel seminaril, HITSA seminaril ütles see psiholoog, et see on nagu niukene selle pikemas perspektiivis, mõnedel ei ole veel see kohale jõudnud täpselt, mis täpselt toimub ja et kas aina suureneva stressi pärast või mingi muul põhjusel hakkab aina rohkem inimesi vajama abi tegelikult. Siis hästi tähtis asi, mis minul jooksis kõigil läbi, et on väga konkreetselt paika pandud, mis infokanaleid kasutatakse ja mis suhtluskanaleid kasutatakse. Sellepärast, et lapsevanemad ja õpilased tegelikult vajavad seda, et nad teavad, kus kohast midagi tuleb, et neil ei jääks midagi kahe silma vahele. Ja hästi tähtis on tegelikult seda strateegiliselt siis vaadata, et ei tekitaks selliseid hõõrdumiskohti ka.
ja siis jah, olemasolevatele tugevustele toetumine, et seda puudutasid ka kõik Ülle, Olle ja Ingrid, kõik rääkisid samast asjast, et siseseid koolitusi teha ja nii edasi, et neid uusi inimesi, kes võibolla enne pelvikumad olid, järgi aidata. Et see on nagu väga tähtis. Aga mis ma veel itse poolt siia lisaksin, et koolijuhtidele eriti, sest ma nägin, et hästi palju oli koolijuhti meil tegelikult siia seminaaril ühinenud, et plaanige pikaks perspektiiviks, sellepärast, et me ei tea täpselt, kui kaua see olukord kestab ja praegu on oluliselt ohutum võtta ette see, et see on küllaltki määramatu aeg. Ja kui selle ise läbi seedida koolijuhina või õpetajana, siis ja näidata, et ka see on täiesti OK, siis ja hoida head meeleolu selle kõige juures, et siis see on see, mis võimaldaks meil väga pikalt vastu pidada, ma arvan. Et selline strateegiline kannatlikkus kogu selle asja juures tekitada. Oota, aga mina tänan kõiki esinejaid. Võibolla teeme väikse interneti stress testi ja kes veel soovib, võib kaamera sisse lülitada ja esinejatele lehvitada, et näitame, et meid on siin õige palju ka. Ma tahan veel lõpetuseks öelda, et päike hakkab kohe merre kukkuma, aga mere peal on tohutult huvitav paks udu. Nii et mingem loodusesse ja nautigem loodust. Ja suurepärased õpetussõnad ja tore on näha, et nii palju inimesi seal päriselt ka kohal on. Tore on kolleegi näha. Olge tugevad, pidage vastu, nautige nädalavahetust ja puhake. Aitäh esinejatele! Thank you.